Чӑваш радиопа телевидени ветеранӗ Венера Большова 80 ҫул тултарчӗ. Куҫаруҫӑран пуҫласа комитет пуҫлӑхӗ таран ӳснӗ вӑл. Вӑй-хӑватне, ӑсталӑхне пӗтӗмпех юратнӑ ӗҫе халалланӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи йывӑр саманан тумхахлӑ ҫулӗпе утса тухнӑ хӗр педагогика институтӗнчен вӗренсе тухнӑ та ытти ҫамрӑксем пекех радиона ӑнсӑртран лекнӗ. Мӗншӗн тесен кун пек ӗҫе тӗллев лартсах килсе кӗме ансат мар. Пӗрремӗш материал пир-авӑр комбиначӗ ҫинчен пулчӗ, тесе аса илет Венера Петровна. Ҫӗрӗпе ыйтусем ҫыраттӑмччӗ радиодиалогсем валли. Ҫынсене тата ман мӗнле мӗнле калас, тен, йӑнӑш. Питӗ кашни, кашни ҫыннӑн, кашни авторӑн материалне вуласа тухса редакцилеттӗмччӗ эпӗ. Венера Большовӑшӑн чи хаклӑ ӗҫ ҫамрӑксен ӑраскал радиопрограмми. Ҫитес ҫул ӑна пуҫарса янӑранпа ҫур ӗмӗр пулать. Темиҫе ӑру ҫак кӑларӑмпа пӗрле ӳссе ҫитӗннӗ. Ҫырусем купипе килетчӗҫ. Вуласа лар кӑна, вуласа лар кӑна мар. Эпир вӗсене йӑлтах, эпир вӗсене йӑлтах эфира кӑлараттӑмӑрччӗ. Мӗншӗн тесен радио итлекенсем ҫав пек чӗрес пулсан вӗсене хисеплемелле. Хисепленӗ кӑна мар, нумайӑшне пулӑшма та вӑй ҫитернӗ Ӑраскал редакторӗ. Каярахпа вӑл телерадиокомитет председателӗ таран ӳснӗ. Пӗрле ӗҫленисем Венера Большова ӗҫ мелӗпе йӗркине паян тӗрлӗрен хаклаҫҫӗ. 1991 ҫулта ҫӗршыв экономикипе идеологийӗ тӗпрен улшӑннӑ самантра вӑл нимрен хӑрамасӑр ҫӗнӗ йӗркене хирӗҫленӗ. Парӑнасшӑн пулманнипех ӑна ӗҫрен кӑларса янӑ. Пултаруллӑ ҫынсем ҫӗнӗ влаҫа та кирлӗ. Пилӗк ҫултан Венера Большова юратнӑ коллектива таврӑннӑ. Ӗҫре уншӑн чӑвашлӑхпа тӑван культурӑна аталантарасси малти вырӑнта пулнӑ. Литература тата музыка кӑларӑмӗсем, телепоэма, ӳнер ҫинчен калаҫусем, радиопа телевидени Венера Большова ӑнланӑвӗпе информаци хатӗрӗ кӑна мар, вӑл куҫпа курма май паракан архив та, тӑван искусствӑна аталантармалли меслет те. Ҫавӑнпа вӑл ҫамрӑксене вӗттӗн тусан асра юлмасть, фондра хӑвармаллӑх тумалла, тесе вӗрентет. Венера Большова пултаруллӑ журналист кӑна мар, сӑвӑҫ та. Ун хайлавӗсемпе чӑваш композиторӗсем юрӑсемпе пысӑк калӑплӑ произведенисем ҫырнӑ. Суйласа илнӗ ӗҫе юратмалла. Ӗҫе юратсассӑн ӗҫ ӑнса пырать. Юратмасассӑн ним те пулмасть. Хӑвӑр хыҫҫӑр юлччӑр паллӑ передачӑсем, паллӑ ӗҫсем. Кайран ватлӑхра та намӑс мар пулать, мӗнле калас, аса илме. Ӑраскал телейлӗ шӑпа, тет Венера Петровна. Ӗҫе юратнипех вӑл ӑраскаллӑ пулнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Виктор Степанов.